Juvenil 40 mak tama hamutuk ho prizioneiru adultu sira iha Becora. Daudaun ne'e dadur ne'ebé iha prizaun Becora hamutuk 424, husi númeru ne'e 40 juvenil ho idade 17 to'o 22. Maioria husi krime ne'ebé juvenil sira komete mak violasaun seksuál, burla no omisídiu. Ha'u hanoin, ha'u seidauk hetan dadus sira klaru, ha'u la serteza ho porsentu hira mak kauza ne'e, maibé ha'u atu bele dehan de'it katak ita-nia juvenil sira ne'ebé mak agora iha prizaun Becora ne'e por volta de 40, ne'ebé mak mais kazu barak liu maka sira halo violasaun seksuál, abuzu seksuál, tuir fali mai maka hanesan kazu be burla, na'ok sira-ne'e, omisídiu mós uitoan. Diretór Nasionál Servisu Prizionál no Reinsersaun Sosiál Ministériu Justisa hateten, governu presiza harii ona sentru reabilitasaun juvenil ne'e iha tinan oin, tanba daudaun ne'e labarik barak mak komete krime. Ha'u-nia hakarak reza boot ba na'i-ulun sira bele atu fó sira-ninia komitmentu polítiku nian, liuliu ba ami sira-ne'e, ne'ebé mak hetan fiar iha área tékniku nian, ami nafatin esforsu maka'as, servisu maka'as, bele atu asegura desizaun hotu-hotu, tantu desizaun administrativu, desizaun polítiku, para atu ita bele harii duni sentru ne'e iha tinan oin. Sentru ne'e mais ke importante tebetebes. Tanba ita-boot sira hanoin katak agora daudaun ne'e kazu ne'ebé mak komete labarik barbarak. Hanesan ema tékniku ida ne'ebé mai husi baze, ne'ebé mak esperiénsia la'o mós ba munisípiu wainhira rekolla dadus, levantamentu dadus, labarik barak mak komete ona ba kazu, labarik barak mak hanesan komete konflitu ho lei. Entaun sira bele sente sira-nia an dehan ita halo de'it, tanba fatin ba ita prizaun laiha, ita-nia sei ki'ikoan, ita-nia idade sei ki'ik, ita sei la tama. Entaun prontu. Buat sira-ne'e hotu ita ta'uk mak ema boot balu utiliza labarik sira-ne'e, ne'ebé mak ho idade ki'ik, se hanesan ne'e, se ita laiha fatin para atu asegura sira, atu reabilita sira, entaun hanesan. Entaun prontu. Ita tenke esforsu maka'as para ita bele oinsá, para tinan oin mós ita bele, ita duni nafatin. Diresaun Nasionál Servisu Prizionál, Ministériu Justisa, hamutuk mós ho Sekretáriu Estadu Terras nian, hamutuk mós ho parte hotu-hotu iha ámbitu Ministériu Justisa, para esforsu maka'as, servisu maka'as, ezersísiu ida, para ita bele hanesan, para tinan oin ne'e bele konstrusaun ne'e bele la'o ona. Foin lalais ne'e husi parte Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade halo ona asinatura ba rai ne'ebé mak governu planu atu harii sentru reabilitasaun juvenil iha Tibar. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.